So, hello guys, welcome back to the channel again. And la kedamtang a video along asonthot si laso video ta selam pon nanglelo. Athema labangso video along abangke ka-uthai tang mate ka-record tang a video a clip abang chingbochor mate ne kopune pen delete ponpet amatsi lapuson a video selam nangronglo yo. A video labangke nijirpo hem chojun ok chodun apot mate alang nangkehang pen neli mane ke-attend dun apot lasi a video clip do-an pusitame ante lang pon ik tha. Si ladak abangke karkli pu adim lo, chardom charkli pu adim lo. Jo. Lapu ke adoan lo lake. Pu ke kurusar lo. Nangli men chethan ni ma? Neli men Bapuram Ingti. Bapuram Ingti. Neli rong ke pu ho, Arunachal. Arunachal. Assam. Assam. Sirajuli, Ingti arong. Alangli ke Arunachal pensi vanglo. Apu pan pehelo. Pen pan ta kelang lo. Sini okrap sokrap dolo dak. Oh, jo, pu abang nihu aham ren lo pusi pu. Lapu yo, neli panchini ema pu ahem pu abang sing than pon bomlo. Pen abang okrap lo. Labangke aphek kerak adim lo. Mate longhong kangthan adim lo. Kangthan, ok kangthan adim lo. Anke lapu ke kontiri lo. Pan tangke thilo tar mane. Hapu ke langthe kasung adim lo mate koson ha langthe adak. Son jalo. Adak, adak. Langthe adai, oh, langthe adai pusi pu. Horhak kebi adim lo. Bare lapu abang ke horhak adai. Son lo bo. Alo. Non kontiri abang arlo asapsong pakam lo, ko-ansi thebi ma. 200. Abangphu, mane 200 abangphu le jang abang, kita. Abangpi ingdang ingni dorlo, ujat lo di. Arloso atum detlo dak abangke. Arloso atum detlo. 150 ke, 150 le jang po. 150 ke jangvek po. Anke labang, hori, ladak ke an long langdung si pacharchim lo yo, mane hor alang son lo. Parki longle lo puke. Labang pote ilit mane netum kiling pen ta isi lo seta. Doan abang asap prek chelang doan abang. Kecheng pen kejut nanglangdun non. Kecheng pen kejut nanglangdun angton nangthan po. Jo, ho, puke mekar sarmar atum okjor kehip adim lo to ho. Parke puke sar habe atum kangni adim lo yo. Post atum ta nangle lo. Dode ho, good morning lo. Adap keme. Non abang ke risomar okorjang atum han ketun abang nangpaklang pon lo asapso abang. Anke lapu ke han an tun pon bomlo. Anta ke kine lo la, lata pine lo bo. Koson miramix lo bo ko lata yo. Jo. Labang ke men kaikai lo. So lo lake an kedang bo ho. Si pu abang ke han lep pon bomlo. Ajak ke lep tanglo. Pen pu abang ako miramix than. Bandhakobi jor di ke pu. Aselam lo. Eku abos abang ke han ketun lo. Pachumi thekibo. Pu han ketun abang amen chethan tha ko. Koson tha ko? Hengkor Sing Ingti. Hengkor Sing Ingti ta yo. Si non abang netum abang inviter aphan battery ingthum dam pu lasi. Netum battery kangthum dam ko ka asapso, oh, hak kangton a video le lang pon ik tha. Pho pen pho ta nangle lo yo horhak abang ke. Pu an lo arleng non kevan arleng atum an lo abang ke. So guys, battery kangthum dam pen non nangle lo, nangle rok pen theklonglo jo. Habe haren atum ta vanglo, sar habe atum ta nangle lo. New atum ta nangle lo jo. Amren atum ta new han ta. Pen non abang ke si karkli pangcheng ponpo pusi chesik rinti lo. Non la longhong abang pusitame kethat ponpo. Mate ingto ponpo. Lapu ke hai ke mas Karbi chong thor chingchoi lep lo. Ale. Seta ne bang avedet jo. Amat la methang pindeng sumpot choklim lang seta me, methang pindeng sumpot chingthang ning hangpik neli bang. Hang lo, neta chingthang lapu ta hang lo, lasi poho bang si chevan lo. Poho bang dolo, amat achoi bang avedet. Si non bang ke netum classmate mate netum school along heroine ta nangle lo yo. Classmate, jirve jirve. Lapu la ni berti be ani ko clear mi. Oh, pu ani bai nin bang le lo non. Non netum classmate heroine atum ta nangle lo yo. Kangsum dam pen jo. Non ajirpi atum along kepon lo. Lapu kehai pensi japon lo yo. Dambom lo, dambom lo non. Oh. Labangso amei along SK Kramsa pusitame nangle lo. Then non alomso aphi ta tenang pachetong ponpo. Si non ma latum hala dak padopo. Pen. Itu mange mane SK pen nangpachetong ampo nangtum. Chetong ponpo. Pu kehai si phapon lo ho. Lo. SK lapen Ruka Vlogs, non Vindong Vlogs ta bang. Vindong Vlogs ta bang. Amatsi pu mehai ta dolo yo. Yes. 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 Mane netum mange apo si kevang lo apaltan si ladak mange latum hem asejon along mange ho. Okay, anda apor pan hok hepin men. Apu yo, SK. Lapu si dolo alangli bang. Ekdom. Pu lo yo, SK. Mo pen nangchetong alo ne bang e. Kardom de, jo, hala. Dia dak hem atrikam han kanghong mas ne bang dak dokok. Hala. Lalo. Mo chetong thu bom bang, klang thu bom mi. Lalo. Hor hak lang me phone de lo. Hem arlo dorong ma di. Non ma ladak e. Okay, kang than lo yo. Ako ke kleng lo. Alang Nelson Ingti. RJ Sam Sam. Ite RJ Sam odi, nanglitum Sam lang odi. Lo bang, ok jor phan ma lage. Ok jor phan di. Lang do lang. Si non lapu, nung ma se konom lo, jo. Ong than bom lo. Oke, ok jor pusitame selam pon bom lo. Isi bang ke ok keng bine dolo dak. Selam ponpo. Ne thengno si dolo, alangli, SK Kramsa. Kardom. Ne lo, mane, ne video nangkelangdun arat atum aphan pini pu ingtung ma. Alangli korte chepadukpik, lapen alangli channel along subscribe ik tha, lapen alangli mesen sen video ta paklang ponlo, lapen alang ili theklongle, theklongle ahormu ta alang nangpaklang pidet titi lasi lake kemesen alam lasi alangli aphan chorolo chepadukpik lasi neli ahin pen ke full support lasi nanglitum ta support ik tha. Kardom. Choro alangli nephan pa nang support dun apot lapu-an sose nanglitum nang support dunji aphansi choningri lo, lapen subscribe krelang mate subscribe ta don ta labang e. La, la, AKR padun nang la. AKR padun lo. AKR danger man di. Danger zone lo labang. AKR bang, pavedet nangpo channel bang. Oh, amang para la bell kling kling bu. Oh, bell tet nangpo. Ansi boss ta nangle lo yo. Indom. Indom. Indom vlog. Si nangtum ne chini. First ko abthang alang RJ theklong lok lo, prank si jin ko lo RJ. Arma tong kiwa hama. Ne ke non landa ke prank ko angton anda. Oh, angton anda prank ko ta. Kelang lo. Phok keche ma pu ye. Oh, ne phok keche po ampa nang pahek le, pu ko. Alangtum banghini banghini ta chethang o, chethang o, YouTuber lo. Si jongsi chinine lang pulote humri dam ik tha. La rat hili Karbi an kachinghon apotsi kachethang lo, chinghon se roi nangpo. Nanglitum le nang support pe nelitum chethang the. Lasi nelitum ta normal amonit. Lasi nang support dun ik tha lapu-an sose pachethang ik tha. Jo. Punan ladak le bang sa bang, bade langso bang jun pon nangpo si chesik lo. Jo. Ne pusitame asa pen abret pen. Jo, chohum dun lo. Non bang ke. Hat ne puar ni pen theklongle pin ahormu nangtum nangpaklang ponpo. Theklong la. Matha mas matha de par ahormu. Non ne bang ot ponpo. Nangpaklang ponpo tum ha. Laso ahormu ang ya. Ha ne podin ma theklongle pin laso ahormu ke. Tani bang ot tam le. Ne camera ali bichara lo. Oh, de, ot lo, ot lo. Ne dah laso de ot lo bane. Oh, ne do si pulong po. Kami nam to. Wah, ha, ha. Sonjat ma. Non ne mohor ne ponpo. Kacharli lo de, first time lo la. Cameraman aphan, amat aphan, ne pipo. Ne, ne mahang lang nong, cholo. La kecho, la ne mohor la. Pekerjaan kimi, kimi. Joho. So guys, life along first time lason camera ke-ot long DSLR camera ke. Pine achoran abang lele angko Miramix ahan abang cho-etlo. Oh, lasi chinidetlo ko-an si chome chono mata. Jo. Non abang ok amung kali pine lasi nangpaklang ponpo nangtum aphan. Habe rentum jo. Ok amung non selam bom. Ok thung lilang. Churi nok ban. Si dak abang, oh, ok amung kethaklo. Pa, lapu aphrang abang kopi abang ma arjudam sina. Si. Ladak abang ke kopi adim abang lo. La nelitum kerot kangthan abang ke lake an mathan. Non thong dir tangte aphi leng hoi de ko ko. Lake kibu aphan iklo lake. Kibu aphan, amarmi aphan, kibu aphan lake. Lasi ladak nelitum okjor oksar nelitum kangthan apasiri. Si ladak abang ke okjor kehiplo pen kopipi apharman kehiplo ladak, ladak kehip abang ke kopipi apharman lo ladak do ke. Kebo, kebo van. Bas, oh. Arnam okjor ta ladak si hiplo kadi. Oh. Dak si kebo apharman ta Arnam okjor ta ladak si hiplo. Labang ke okeng lo horhak kepon kevan atum aphan. Kelodun aphan lo. Mo pen nangpaklang ponlo lapu akehai atirikam lo. Pusi, amen chethan ik. Nelson Ingti. Nelson Ingti. Nelson, Nelson. Nelson Ingti. Choro lo, alanglitum neliphan ta nanghang pon apotsi ning samlo. Kardom. So guys, non tirikam chopha pon YouTuber ako non inut nangle thulo. Ruka Vlog. Si nangpachetong pon ikpo nangtum aphan ta, neta non si first chetong chenglang jo. Si lapu helo jo, Ruka's Vlog, neta pini si first nangchetong. Alang pen ta lasi kechetong chenglang jadi handshake lang bilang kardom. Alangli ke cycle mosti tan jo, langmet tan lo. Chelon ta chelon. So guys, si apor ta dambomlo, botor ta chelar bomlo jo. Tetap ko arni ko-an ke so sita non abang arni bintang lo amat. Oh, lapu kurusar atum ta jo. Doan kebo pangcheng ponlo. Jo, non sining riso, pine aphan non cho pon pangcheng lo jo. Non abang doan, adoan tin pusitame kebo abang tangkai kai si thek pon longlo. Sita dolang, ason ason hormu kipi nang dolang. Non abang ke jo, laso doan abang man si kemo ponpo pusi pu. Si la langdun si nang sap soba. Abang e kopi han abang lo abang e. Hansaya. Kurusar atum situ ko di. Mate angton na cholong lo mana abang e. So, ladak abang e, non dokam tiki lo tangho. Mat mane sini sangkher pusita ajat tu sa pini kachipi he. So, adin lo tangho. Ke non country arlo asin lo. Si lapu ke New Hamren lo pu, lasi asapso lang pon ik tha. Lapu phu phi atum anta kiru kethai ta tanglo, amatsi non abang jo kecho pu si pangkangsar lo. Lapu ke kene to. Okjor chebakji aphansi chesik bomlo lapu abang ke. Jo. Anke ladak lo ke, an ke stock lo lo. Mane ladak pensi lapu bak ponpo. Ponpo netum si nangroi bomlo jo. Selet lo latum ingtang teng tang rak rak ang sema da. Tum na an bak ponpo bo. Oh, an bak itum lo lagi. Pun itum abangke pidunpo. Oh, hapu banghini, lapu banghini lo. Pu banghini lo. Niyom than ponpo. An bak itum amen chethan tha. Koson ha? Punlota Beypi anke. Serjili Enghipi anke. Abon Teronpi anke. Serlin Beypi. Jo. Lapu alangtum si an abang bakdunpo. Bak pen abang. Aber an atum abang. Lapu pensi pidunpo, latum bangphli pensi. Ani atum ready lo jo, ani. Hori aphan ekdom chubak ri long chok, an papleng eder lo ani atum. Si non kedampo pulo. An bakdun aphan he. Jo langpon ha. Ekdom ready lo jo. Lalo, nangtum thekpon longlo. Chubak pen kebak, lake ephoi kepon pen chubak, ephoi pik kepon pen bang kethom aphan lesi bak longji. Pen ingphoi ingvan kebak along batai kethom. Thok ni, chubak along pen. Mate bak ni hek ni. To, lalo aron lo. Si non chubak pen bak der aphi ke penang bak lo ko, amat si photon pini pen bak lo pu. Sedak na hek dun bom lo pu pichu. Okay. Te non kecho kejun lo apor lo po. Netum jirpo do-an jirpi do-an sita ladak ta kecho lo. Isom si cholo ladak ta jo. Dak ta kepangcheng lo. Jo. Jirpo jirpi do-an ke lapu. Ate ikam jirpo jirpi do-an ladak si pacholo ang ton honda jo bangni sarlo. Si ru thai dada aphi ke kopisi cheplai ma ke la nangke lake nanglitum ta chinilo. Lasi non abangke kiru kethai ta chengpon bomlo mate kejut ta kejut ko anlo, lasi non abangke kecho angse lo. Ani pun ta jo. Lasi ne pusitame ato dap chochot helo mati edi anak kangchoi lo mati an chodampo pilo. Video abangke pansi pajok tok lasi. Atin kelangdun according je don tuman sitame do me thak me lapen ajo kemelo dei. Tata, bye bye.